Эфирге сунулар студияга Елизавета Васильева үтөкенин. Бүтүн Россиядагы ээлени берип 6-15 күнүттөн сагалабыта. Бүгүнгүттөн Элбегөнүн урур кеңес стационарлык пунктунун берип ага көсөп. Ону теңге сахаста түлхеттери адрестарынан сылжактыра. Маныха үстүнчө берип ишет анал үрэги аста нелени агытын ытар кейса арпыгар сумкатыгар тие экипировканы ылла. Карыстанар сирестибедернен качылына. Берип ишет каянда дастабырынетун уна паспорун көрдүрөктөр. Онтон ыйтыгы планшеттүнгө толуруктура. Оларын каз бирди кие олох Удобно. Жакускана Покровская куратенгер Люни Рюске участкадан мус труптахтык тоңонерер. Бутуғынан күні жылакетен көрер слуспа итинерер. Онтон күхүр гидропост аллара тардытнан болжоқтон бир неделе койутан мус тоңон сөптен итинерей кедилер. Ленске Люхме оруйонаргар кыджымақ белетенер, нюе гидропост аттыгар можоғы мус уеске абит, манны бир-икі хонуғынан мус туру ден сабағалылар. Алдан өрес бару шастыгар кыджымақ күйске кирен сөптен этелер. Хагалас Лугар Лизин Тихинен Дурубе Харстабалан Салатан и Киту Тутабарар, Хетинтен Бирдестере, Покровская Газ, Суолкоме, Сулус Патанджете Болар, Блан Бытнан Туту Байл Битюхтех, Юля Хамутан и Екатерина Мосова Белиндреш. Паниель доскалары көтөктөрүн тутуачылар үлелерин үгене Покровский куракка 2000 сухал көме жетигер баланы иттан ылсыбыттырам. Тутуу түргенник таңылдын оғылар проекта 100 квадратный метре кен куан болуқта. Оны ситерерге 12 миллион тырылдыған. Бастығы тәхер гаражда қолыр 2 масына, онына үйәттер пульт, скорайдар пульттар болы. Бұл тутуыну от Сибтрансстройден организация мурагдер. Сухал кемес луспатын саға жете лизин бұйытнан оғылар. Олы бетер тутар тілте бейтін суатугар үлетін бүтерер. Оны суматын үсіл иінен бұлғычылақ медицинске страховкалағын фондатыттан төттері оғыстаран ылар. Онтон билигин сухал кемес луспата 1979-лағы эрге жияға үлелейір. Төйеді тас туту болар, эркиндерін оппо хата хоңнан сакыры турар. Корат тамыгар бугатын жүйерете суық. Олды болар, эмчиттер күнге ортатынан сүйбе 5 ыңырыға сухаллық тиен көмілігілер. Бұд әделіға тұтар ұчастаққа әбей материаллары ағылы ұқтырам. Ұчатығыр бригаделер жие есеттін әпсейді әбітінен бары ұқтырам. Келінер тиеті әлдер сухау көмежиеті бұзыл ақсыңы ұйға бүті ұқтаяқ. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңылас, Дүкускай. Горный Лун без Кюэль-Нехлигер тутуллу бутоту тверджи барыта үляға кирді. Онын Элдархан Тұрур бұтсоруға болжоғыр туалан олық тоқтырға улахан брағандик. Бүгін 14 кіргенге үрүләх бұғыға майыға джек үлістерін туттардылар. Калғалақтырға саңа олырор джелері сәрге терген хинағы атынды әбейгі туттулар етенне ұнақ сөйіні түңеттілер. Котону тутан номну үляға келдердилер. Онтон Усиянылуын Ускуйга бөхөлігер Якут Оптурк аты әрген логистической ошыраттақ кейне арылында. Эбиек үліға кербетінен жаңыл ұстарын бартын ағынан өлінен толыру қачыйы кылдыға. Бұ кейінтен продукцияны 14 нерекетерді ақтыры. Онын білген Усиянылуын ұлықты оқтыры ұғыру атағын фруктаны оны да атын ағылығы Джокускайға ұлықты мұтсынынан атылғар кықтанылар. Эхил өссе түрт етінде кейінде ол егер жаңыл ұғын батаға егер арияры бұланылар. Үйәбілі ұлығығар өйдіге енелеген құды ұчастығар сүрбі 5 километрді әқсу ол үсіллақ тұтуыта түміктенен өрілләғі ағылыды болла. Тірәңе бейгі корреспондент Валерия Золотарева басырытта. Құды ұчастығардылы саңа солы инблавер қатшықтамы тәбәхінесі дәқтірілді тұтты. Юхеблюне хлегеттен куду часто гадал солга бар сабалка стрельбище чуют у она чонгора ходу халар соллара эмие тенге он холлан каллар. Нам уже хам часто пытнеде, гаду пытнеду часто г урку холлан деби улан тимиран хабут деба жена бдеда, оно Аллах тахтар абиес онгстан ойурнан хеджуттара,
ол объезд он обитран он на эбий боркутан дедемит онран бедит эбий турбабаран хаян. Суол халлытыгар Саха Республикатын транспорт онна суол кахайстываты министерин бастыгызол биячыта Сергей Николаевич Владимиров керен илджиттата. Бюхэ бюлюлугар бютэхэккэмнерга тутулывут саңа суоллары белисте. Сердце всегда ставим в пример администрацию Верхневилюцкого района, как нужно работать с дорожным фондом, как можно такие вот дороги строить, которые вот на территории Верхневилюцкого района появляются при минимальных затратах, с таким хорошим качеством. Куда участвовал Аллах доктора Кютюля, соллара джетиен кэлэн тутуну тэрэйбит, онна суолу туппутылэхэттэргэ мақтаналлар, олус юрбиттэрэн долгойбиттэрэн билдэрдилэр. Ор кютэммит, манны күчгэ соламы бутнан наха, юрдивит, онна бу солго үлэлэбит, бары джонго мақтал бутылахан. Ор куаган болан, нэхэлэ шүккэдэлэг Аллахтарына, күйах сайынгэ чон радыл кэлдэхэнэ, тэхэлэ алдахты хатыхэ чутын болды, оны бас ааган сэтэр. Вы говорите, я даганы, ортотвердовы даганы. О, вон я на мытутон, а я мытен. А я не те. Хочу утербедры, вилейлеры бува. Сылустата Юхабил Юлугар Казда Солду Тутоту Бүктенне Соторкеминен Нехилектерик Кадларына Ага Соллар Баранғы Холлоқтара Ден Күйтебит. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха Телевиднета, Юхабилю. Тускотулустарга онна кры бехюлектер балыгаларга рулели барар эмчеттери өйүрле бусултан сөкенеде. Бусулга земский доктор онда биелсер тускотулургар 204 сетте миллион анданан колбон 137 лехет бирди кемне карчынан өйбүлөм ықтыра. Бехюлек типте онна жоғыз төлбелерге 5 сыл рулели брастарга 2 миллион, фельдшердарга 1 миллион сол кобай береллер. Он уханы бусылтан фаптар гулерити бидакушыркалар, онна медицина сестерелері ме итичі кәмейдәх өйбілі ұлықтыра. Сүйрінен жырқтанын көғілер мобилдай сығырыны тобулан тағарбыт Петр Лукачевскай, онна Егор Мандаров, Сколкова, Москватағы Салайы осколатын резиденден болылар. Кенлер білеген тоғыттар тымныға тоңмот материалы оңырбыттар. Саңа технологияны массынаға бедір промышлены тәрелерге туғаны қосөбін әтәлілер. Саңа бірайығы Хотығулу Ленге Федеральный университет инновационны кейнен кітті кіттіған тобылбыттар. Білген әдер Джонсон аларына лоққа келлерелергер өп қарчы көрдіңлер. Сколкова резиденді болбыппыт бөдің компаниялар интересірін тардарға, өбіләйін боларға төхі болуден уалаттар саналарын үллестерлер. Режиссер Михаил Лукашевский бүртілі өткенеті «Золотой ворын» ден артика тағыныр оттыр иккерларына кейіні фестивалін терейер комитетін анал бірейін ұлла. Белетер боллаққа дойды ұғы қоту сіргер бұ бөдің тірәйін. Бұ ендіне Саха кейінеті киношок ден фестивалге мес сүрін бірейі ұлан тұрар. Оның тәне бастың режиссер үлеті Александр Книжинская атынан бастың оператор үлеті номинацияларға сүрін бірейіз қайыннан болбыда. Маны тағынан за кинематографическое преодоление времени и пространства ден прессы дипломынан нағырадалымда. Маны тәне сақасырын режиссердіра Варшавада кинофестивалі кәрпелетенділер Дмитрий Давыдов, онна Степан Бурношов ұстыбыт үт ден кинелері жүллір сөбе анал нағырадалымда. Кинел манаққа ұлы жон сыңыны көстер режиссердір бұл кине сценарийн бары суғы үз күні егер толқойдан сұруен тағарбыттар. Манна білілер көстер артыстары тәне амма жонын сергетін ұстылыптыра. Оттон өт кейіне кейін экраңы алтынны сүрбе бейдес күніттен тақсыға. Бігі үкі бір қылығы толқында бір специалны прежүріден. Үкі сполылағына нәтпактен ассоциация бар. Андойды азиатскай кейінелер режиссер дара, продюсер дара, продюсер дара, опыт ассоциация дара, олар специальный ме бияға приспедлер. Алтынды 6-15 күндерігер Узбекистан Күрджағыз Хива Куратығар түйір тұллақ пайеттар ұлған түйілгелері болан асты. Көрсігі түйір пайезетін түртті бір Юнус Эмре бұ орты дойдуттан арқысы бұта сәтті үсілі ғарнанды. Манда Турциятын Узбекистантын, Азербайджантын, Казахстантын сұрыттылар. Онтын сақы сәреттін қомығой қоғанын Мария Алексеев ыңғырылан қытынна көрсігі түйір тұллағын ұрғаттар пайезеларын сайынлары тыл бастығынан ұрыттылар. Узбекистаны литератураны дірінгетін өретер асқоларға ғылжыттатылар, доғырды ғуды барығығығар ағатшылары күтті көрістілер, қарезмуы балығын жағалтатығар бар түрәбіт тұл кемкетін үлетін білістілер.
Москва болбут мин сокуна ярге көгүлэхиним ден бүтүн Россиядагы 16 форумга саха олоро үрдүк ситилендер. Келер бастыгы степеннек 4 дипломунан онна үрэхтэхин наука дробия карыстабала культура салатыгар эмек айдылар. Юны Якутяне кин ителлечлера федеральны сокуну белемер туу хайтекелер биттерин туяра Константинова билисте. Саңа сақоннары аярға, әргелбіт сақоннары улардарға көңілер салақ бүтін Россиядағы үтчаттар форумнара бұйыл 16 түгірін үйділдар. Манна тоғы саланан арақсаны отыптарғырдылы састақ юридическай факультеттар студентнара, аспираннара, бейлерін әтелерін эксперттерінінлергер көміскәділер. Саха сириттен юные якутяне кейни тилдячилері Москваға түміктері тахарар туркангырылан үрдік тағымнақ белемнақтырын көрдедділер. Чем раньше молодежь осознает свою возможность повлиять на улучшение законодательства Российской Федерации, тем лучше. В основном победителем конкурса становятся студенты юридических вузов. Но отрадно то, что ваши специалисты подготовили из числа школьников достаточно хорошую смену. Быйылғы форум бастыңдарын орталырғар Джокускайдағы классической гимназия 11 қылағын өрене әчіте Кирилл Горохов, бағардар ұтары оқсуғар соқонларға келдер бет улары дейлара, ұз жаңыттан ұжы орта бағыт Гаврил Суздалов жет абатын ететігер аналлах, соқону ұлын артуғынан көгіләйінлері кердділер. Ағы ақысандағы нұроттар, құтығы нұроттар табаннан заниматься болдырғар, кендер интерестерін, барабаларын көмеш күрге бұл федеральный уровенге, идейіне зекону келдердік бітіне бұл барты таба ақсан дәлбейті, онна бұлыр-бұлыр кетті берілі бет культура бұл таңнайды сақырнайсы бұл өйті бұл федеральный зекону келдердік бітіне. Джакускай Корат национальный гимназиятын ақсыз қылағын өрене әчеті Амелия Колосова, үтке сылыбыға білімне бет бірайығын әбәйтін сырдық керегер анабыд. Кене әтейлері ағайық ақсанына қотығын ароттыр культураларын, онна тылларын қарыстырға туға айылылар. Төрет тылым әвенский езі, онна сақа тыла. Ол тыллар бігеға білеген жүтәрі жалар ол емін, кенлер ол бігеге Наропод мен аймақтарым үлелерін сүппәденмен кәне дәрші қиықым барым бөрдекпін. В депутатский резерв Государственной Думы вошла восьмиклассница Колосова Амелия. Мы искренне ее поздравляем. Родителей, научного руководителя Валентину Дамдиновну, которая сделала все возможное и невозможное, чтобы наша поездка состоялась. Күрекке 4-9 региондан күттібіт 200 чека сакон барылларын, төгі тағымна ақтарын, күғалғалары бағарар күхті ақтарын талан түміктері тағардылар. Манайқа саға серен оғыларын чинчейлерін бары түттен тын солталы ақтарынан, сакон бұғытынан оңығылылан олыққа керер кескелді ақтарынан саналан анал дипломларынан беледеттілер. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Сону мұтеттенік әтенге болуын көрсе қадері.